Morning, good life people. This is Miss Bev, and mi a show yuh di help weh mi get from di three good Samaritan. Mi never have any phone card, and dem bless mi, and mi buy phone card. Thank you, Jesus. Mi have di phone card, mi buy Wrigley's, mi buy di cold sweetie dem, di whole a di sweetie dem, yuh can see it yah so. Weh mi can get, mi buy. Mi buy water, mi buy di water dem, mi buy ginger beer, ginger beer, and mi have di cold one dem down a bottom right yah so. Di cold one dem, cold one, which is di same ginger beer and water and Hi-Cool. Mi have dem down a bottom yah so, mi can hardly tek up it because down here so full up a some water and cold juice. And mi buy di chips dem. Yes, and mi a gwaan. Mi a buy di chips dem. Mi a gwaan. And mi buy all dem likkle something mi a put inna it, a add to it. Mi buy plantain chips. All kind a likkle different, different chips weh mi never have none. And mi have all biscuits. Yes, and mi a gwaan, different, different items weh mi never have none. And mi never have none a dis, and mi coulda able fi buy gummy bear weh di children dem love. Yuh nuh understand? And mi gone a wipes and ting, mi buy all likkle thread mi have yah. And mi a give God thanks. So mi give God thanks fi all a di three good Samaritan weh help mi, yuh know. And one special lady, she know herself. She help mi, and a she mek mi a phone card and all dat. And mi a give God thanks. And thank unu fi everything. And God bless unu, yuh know. But if mi get a likkle more push, yuh know, mi more stand up more stronger. God bless unu and God keep unu. Yuh know, and mi glad fi everything. Bless and sanctify all a unu, and mi a pray fi unu in the name of Jesus Christ. This is my house still. And I reach here now because mi never feel so well. And mi a tek a likkle time fi rest fi go early tomorrow. God bless unu, good life people. And God tek care a unu in Jesus' name. Amen.